benilila inyembezi ngenxa yanto yokuba impahla zam nazo esingcingolweni nee-odrop neeseti nazo phaa sigcwele igala. Benilila inyembezi, undibona wena sendixola qomba mandixolise ntoni umoya wam uba ekho nto yoba nophinde ndiyenze. Ukutya kukatamkhulu nezinye izinto ngaphandle kwempahla mhlawumbi umonakalo umngakanani apha endlini? Ndifika kaloku ipheyile beninelayisi igcwele igala ndayolujula phaa ezingcingolweni, ndayozijula ezingcingolweni ipheyile beninelayisi igcwele igala ipheyile belineemilimili. Ndithathe ndozijula ezingcingolweni uba kaloku uthe uwa kwalo apha lavuleka bangena ikaka ngaphakathi elayisini. Uthe xa ndizopheka xa ndithi yho le layisi nekaka ndathi ndayithatha ndayeka yemka namanzi ikamela ndilala apha ekameleni uba akukho nzima. Babeke ndimkapha ndafika sekonakela mhlawumbi kuthathwe namazinge yonke into. Ngoku iye ndazixelela into yoba mandilale ngoku kunje. Ndiyabulela ngendawo.